Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуырийы фӕдыл Ирыстоны цӕрджытӕн раарфӕ кодта ирон адӕмон зарӕджы нӕлгоймӕгты паддзахадон къорд. Йӕ аивадон разамонӕг Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Дзанайты Ольгӕ. Бӕрӕгбон концерт ацыд Мариинаг паддзахадон академион театры филиалы. Аивадон изӕр бабӕрӕг кодта ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ дӕр. Фыдӕлтӕй нӕм цы зарджытӕ баззад, уыдон ӕрмӕст хъӕбатыртыл не сты. Адӕмӕй рох чи нӕ кодта ӕмӕ цард чи фидауын кодта, ахӕмтӕ дӕр дзы тынг бирӕ ис, сӕ фылдӕр хай Иры дзуӕртты кадӕн. Лӕгты дзуар у фыдбылызӕй хъахъхъӕнӕг дзуар, тых ӕмӕ хъарудӕттӕг, нӕртон бардуаг абоны онг цины дӕр ӕмӕ зындзинады дӕр ирон адӕмӕн ӕххуысгӕнӕгыл нымад у. Ӕрмӕстдӕр уымӕн ис Хуыцауы раз адӕмы курдиаты фӕдыл балӕууӕн. Ирыстоны ахӕм ком, ахӕм хъӕу нӕ разындзӕн, Лӕгты дзуары номыл кувӕндон кӕм нӕй. Ацы къуыри не хсӕн ис, ӕмӕ йӕм зарджытӕй бакувынвӕнд скодтой Цӕгат Ирыстоны ирон адӕмон зарӕджы нӕлгоймӕгты паддзахадон къорд. Бӕрӕгбӕттӕ куы вӕййынц, уӕд алы хатт дӕр нӕ фӕнды, нӕхи дӕр фӕнды, уӕд нын нӕ разамондӕг дӕр куыд амоны, афтӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Уастырджийы кувӕн бонтӕ, йе, зӕгъӕм, мӕнӕ сӕрды бӕрӕгбӕттӕ куы вӕййынц, йе Хетӕджы дзуары бон, йе Реком, уал ирон бӕрӕгбӕттӕ куыд вӕййынц, Уастырджийы кувӕн бонтимӕ цы зарджытӕ баст ис, цы нӕ фыдӕлтӕй цы зарджытӕ баззади, уыдон. Ахӕм мадзӕлттӕн зарӕггӕнджыты къорды архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ис хъомылады стыр ахадындзинад. Куырыхон хистӕртимӕ иумӕ ам архайынц фӕсивӕд ӕмӕ сабитӕ. Рагон ирон зарӕгӕн у арф йӕ хъуыды, бӕрзонд йӕ мидис. Уый нын хъахъхъӕны нӕ истори, не взаг. Мӕ йын мах та хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм йӕ сыгъдӕгдзинад. Нӕ фыдӕлтӕй цы хъӕздыг сфӕлдыстадон бынтӕ баззади, уыдон гыццыл фӕлтӕры дӕр, мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уадзынц, цӕмӕй уыцы гыццылтӕ дӕр сӕ зӕрдӕтӕ сындзы ӕмӕ хъӕмпы бын ма фӕуой, фӕлӕ рухс, рухсдӕр сӕ хъуыдытӕ сын кӕной рӕсугъддӕр, сӕ бӕллицтӕ сыгъдӕгдӕр, бӕрзонддӕр, сӕ удыхъӕд хъӕздыгдӕр. Ахӕм ахадындзинад дзы ис уыцы зарджыты. Къорды аивадон разамонӕг, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Дзанайты Ольгӕ. Зарӕггӕнджыты ӕрыгон фӕлтӕр сӕрыстыр сты, сӕ цуры ахӕм фӕлтӕрдджын разамонӕг ӕмӕ куырыхон хистӕртӕ кӕй ис, уымӕй. Уыдонӕй цы сфӕлдыстадон хъомыс райстой, уымӕн иу ахуырадон уагдоны дӕр райсӕн нӕй. Кӕсын, ӕвдисӕн мын сты сӕ алы ныхас, уӕддӕр алчи хӕзос дӕр зонындзинӕдтӕ райсы, фӕлӕ алцы кӕм мӕм уый тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ амонынц нӕ къорды хистӕртӕ, стӕй ма уӕддӕр нӕ репертуар ӕндӕрхуызонӕй дзурын хъӕуы, мӕ хистӕртӕ мӕ не мбары, куыд сӕ хъӕуы дзурын. Адӕмон сфӕлдыстады иннӕ ӕвдисӕн адӕмон инструменттӕ. Адӕймаг сӕм куы фӕхъусы, уӕд ын фадат вӕййы сӕ алӕмӕты зӕлтыл йӕхи мидныхас сывӕрынӕн ӕмӕ йӕхи сусӕг зарӕг акӕнынӕн. Аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны аивӕдты лицейы хор «Арион» ӕмӕ кафты ансамбль «Ӕрвон» дӕр. Сӕ аивадон разамонджытӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Дзанайты Ольгӕ ӕмӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссары сгуыхт артист Болататы Эрик. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.